Esaki ta un gesto di seis club hunto. Nos a haña un peticion di Flatstone pa nan haña fondo pa drecha e batting cage cu ta wordo usa hopi dor di hendenan, muchanan cu ta bin train na e parke. Y nos a haña esaki un bon momento pa haci un donacion conhunto di e seis clubnan di servicio na Flatstone pa nan por drecha e batting cage. Dus un danki na e otro clubnan cu a dicidi di join nos pa haci e donacion y haci esaki posibel. Nos tin 5 aña eigenlijk caba cu nos un idea a nace di bo kico, ban haci un interclub activity. El a cuminsa cu tres clubnan di Kiwanis, caminda tur aña nos ta bin haci un evento di softball y un parti social. Naturalmente, nos bin, nos pasa, nos haci un tiki deporte, nos intercambia idea pa con nos consigui yuda den comunidad y pero den tur aña poco poco el a keda crece. Tipo aña 3 nos a invita Rotary tambe bin join nos. Aña pasa trobe nan a bolbe join nos. Anto di aña pasa caba nos a cuminsa pensa, bo kico, nos kier un tiki mas grandi pa inclui mas clubnan social. Pa asina nos haci evento un tiki mas gezellig, por intercambia mas idea y eigenlijk di aña pasa caba nos tin idea, bo kico, pero pa kico no haci e parti social cu parti donacion. Anto, eigenlijk un aña largo nos a keda pensa riba esey, bo kico nos por haci cu los di un parti cu nos hunga softball, tambe nos por haci un donacion hunto cu e actividad aki. Ma tambe naturalmente, manera bo sa, union ta haci forsa, dus nos a aprovecha di momento aki ora ey pa bo kico, ban haci anochi y nos tin di aña pasa caba ta papiando cu SV Flatstone, cu Tico Lustok, cu ayuda no mester, so nan tin no solamente di softball cu pero nan tin hopi ekiponan mucho young tambe cu ta hunga baseball, cu ta train den e batting cage, pero nan por train to solamente te ora solo tey, ora solo baha, ayo, no por mas. Dus e idea bin perfectamente cu bo ban yuda cu batting cage, ban termina, ban pone luz, anto e muchanan tambe por sigui train ora. Nos trece e idea dilanti na seis clubnan, ora cu nos a invita nan pa e evento social y tur a acepta sin duda y ata nos aki nan. Dus nos ta contento cu nos por haci e donacion. Nos tin seis clubnan ta hunga e wega softball, entretene nan mes, haci poco deporte, pero a la vez tambe nos a yuda duna back na comunidad. Dus nos ta contento cu esey. Mi tambe un team cu ta haci uso di veld cu normalmente, di berdad, cu e veld cu ta wordo usa ta practicamente tur dia. Cu mucha hende grandi, cu constantemente veld y batting cage ta wordo usa. Anto, ja, bo cu en berdad, en realidad, cu semper ta keda mas trabou. Semper ta keda paso un mantencion di un tereno no ta facil. Pero si cu e donacion cu nos a ricibi anochi, cual ta un ayudo grandi, tanto pa e comunidad y pa hende di bestuur di Flatstone, ta algo sumamente, un gesto sumamente bunita. Ta di aplaudi esey, ta di gradici. Y danki, paso no ta facil awendia pa haya fondonan pa haci algo pa e tereno of pa muchanan. No ta facil. Esey nos tur sa, pero hopi danki mes di parti. Mi ta hopi contento, semper locual cu bo haya, bo ta agradecido cu ne.